Dala barak ema ko'alia no temi domin ne'e fasil, maibé prátika difisil, tanba ne'e presiza iha asaun. Tuir Padre Selebrante Sérgio Soares Amaral Sarmento, husi Kongregasaun Diosezanu ba jornalista iha Kapela Semináriu Fatumeta domingu ne'e hateten, leitura ba tempu dahitu, tempu baibain anu litúrjiku nian, konvida ema hotu atu refleta hamutuk kona-ba domin. Leitura ba domingu dahitu, tempu baibain anu litúrjiku sira-nian, konvida ita hotu atu refleta hamutuk kona-ba domin. Domin ida-ne'e ema hotu-hotu temi fasil. Tantu ki'ikoan, na'in-boot, ferik ka katuas, temi liafuan dehan domin, hadomi, fasil tebes. Maibé na prátika é difisil. Entaun, liuhusi mensajen Maromak nia futar liafuan ne'ebé ohin fanun ita ne'e, hanorin ita oinsá hadomi ida ne'ebé perfeitu. Hadomi ida ne'ebé ho laran no fuan. Loos duni katak ita haree dehan buat balu ne'ebé la kabe ba ita-nia hanoin. Hanesan ohin ha'u dehan, Jesus nia ensinamentu ne'e ekstrem tebes. Maibé ida-ne'e mak nia hakarak lori ita atu liuhusi ida-ne'e, hodi ita bá hetan dalan salvasaun nian, ita hetan moris rohan-laek ida-ne'e. Entaun, buat ida domin ne'e, ema hotu-hotu presiza. Tantu feto, tantu mane, ema hotu-hotu presiza hadomi, presiza domin ida-ne'e. Maibé hanesan ohin ha'u dehan, domin ida-ne'e liafuan ida. Maibé atu hadomi ne'e iha asaun. Padre Selebrante ne'e mós hato'o mensajen ba sarani hotu-hotu, hola parte iha misaun ida-ne'e, atu haklaken haburas liután Maromak nia futar liafuan, liuhusi asaun sira, mak hanesan hadomi malu no hadomi Maromak. Emerenciana Pinto, STL News.